Kucing kok baunya asem ya? Iya ya, dia makan bakso kebanyakan cuka. Bisa jadi itu. Ayo. Ada-ada aja lu ngomongnya ya. Apaan ini ya? Kayak di film-film ini ya. Oh iya ya ini. Oh yang keluar betadin ya? Seh, Aladin. Oh emang udah ganti? Emang itu. Iya. Coba gosok dah. Hahaha. Ku beri satu permintaan. Lah kok satu? Dua lah, kan orangnya dua. Iya. Kagak bisa. Satu aja. Ya satu doang. Emang lu minta apaan? Mau minta duit, lu mau minta apa? Gue minta ampuan. Baik, akan aku kabulkan permintaan kalian. Dia ngilang. Apaan tuh? Lah duit ini. Lah, tadi kan lu minta duit. Nah, iya. Lah, gua mana cewek? Nah di sini kali bang, ceweknya satuin. Ah, ilok ah. Ah cari aja dulu. Nah iya tuh kan, bener ada bang ceweknya. Ah, jin pelit. Ah pelit lu.